Сетін жазыш ортадағы. А, ол жеке, қош келдің Алматыға. Қош көрдім. Біз ойлағанбызғы негізі ерте шықсақ ана үлкен А3 параққа ше. Ол жеке Алматыда жасқаймыз деді ше. А, Прокоп үлгермей кетті қой. Ана сағат білесің бе, ана бала? Сағат 5-те шықты ғой маған жазған мен Алматы Астанада отырғанда аэропортта ана 5-те маған жазған. Мен бара жатырмын аэропортқа деп. Мен келдім, қондым, содан кейін 10 минуттан бірақ келдім. Қойш. Астанада үшке қойдым, аэропортта айтам мен сені күтіп отырмын ғой, сен мен емес. Мы халат сыры сонда, осы сыры ма? Қолым болсыз. Иә. YouTube сосын 10 жылдан кейін ала қалса көресіңдер. Да, күшті негізсің. Иә. 10 10 жұмыс отыр. Это наш семья. Бүгін қандай күн? 27 ноябрь. 27 ноябрь. Ай офишалдың ұзатылу тойы. 10 жылдан кейін осы видеоны көріп, маған рахмет айтады ай. Әрлекке. Мерей ол кезде кәрі кемпір болады. 3-4 баласы болады. Алла қаласа. Жігіттер, өздеріңді көресіңдер Алла қаласа. Мен көрсетейін шай құйып жатқанымды. Кетші өмір қа төгіп ана TikTok-тағыдай. Жоқ. Білмеймін. Ой, машина удобно екен, бәле. Қойдыңыз. Құдай, екі сағат сақпен ұстау керек қой, бүйтіп. Сұрасай зарядка, 5 телефонымды. Қатып қалдым ғой. Мына 1 минут тұрып тұрмыз. 1 минут? Иә. Всем привет. Сағат, короче, қазір 5:30. Той Алла қаласа 7-де басталады. Біздің бірақ той бәрі жиналғанша, примерно 8-де болады шығар. Қаз тамақ ішіп келдік. Мына жерде міне Мерей бар, Айи екеуі бар. Осы екеуі бүкіл күндікке уақыт алды и мені қада кетті. Бұндай таныстардан, достардан құдай сақтасын. Шарқ етіп үстіне төксе Мерей. Өз тамағын бітіріп, жұрттың тамағына жармасады. Аспасын Мерей. Мен өзім жеп қойдым, ол өзің жеп қойды. Двойной нан берді да, двойной порция деген. Салат. И нан жеп қойды. Аспасын. Мерейдің аппетиті базар жоқ екен. Бүйтіп болып тұр ғой. Аузымыз тұрады сіңіз. Мынау базар жоқ екен, стабилизациясы бәрі ше. Қашағандар. Дос мұныкі. Иә, тұрайық біз, короче. Біз қазір ана ресторанның атын да білмеймін мен. Аты қалай? Grand Sky Hall дей ма, бір жерге барамыз, короче. Бәрі, короче, орнынан тұрып кетті. Мерей екеуміз ғана қалдық. Мерей, короче, бүгінгі тойда, ұзатылуда, подружка, ой, дружка, подружка дейді ма? Дружка болады, мен аузыма неге тұр. Мерей дружка, мен дружок боламын. Бірақ біз әділмен қатты таныс емеспіз бар ғой. Кеше ғана таныстық, бірінші рет көрістік. Өте қызық болайын деп тұр. Мерей бірінші рет болайын деп отырсың ба? Иә. Сен де ма? Мен екінші рет. Давайте сөйлесейік қазір. Мерейге сұрақтар бар. Мерей, сенің бүгінгі макияжыңның бағасы қанша шықты? Бартыр. Блогер болсам осы ғой. Ал негізі былай санағанда қанша мұның макияжында? Бір 50 мыңдай кететін еді макияж прическаға. 50 мыңды бетіне қия саласың ба сонда? Маған келсе мен өзім ақ қояйын деп беремін ғой. 5 мың теңгеге. Ой, мойданың қалмайтын адамсың ғой, иә?
Кандай өзүндө чувство? Ишкандай. Вообще, как будто Не иштеп керек экен, билесиң ба? Үшүнкү семейбиз, просто барабыз, турабыз, отурабыз, турабыз, отурабыз деп. Жаман ойлорум азалайт мен. Мерегин тиктогунда не булук болуп атыр, көрдүк. Видео салып атыр уже. Моментально салат. Ай, короче, үйүнө кетти. Көлөккө кетти, азыр барыбыз бирге тойго чыгабыз. Мен бастамакмын го, прикинь. Иә. Все, біз кеттік. Айларды алып. Біздің баратын жақ вообще салам алейкум дейді ғой, алсы. Алдай. Біз отырдық, ясан келік па? Короче, начали. Сидит уже, но все равно поставил себе цель, все идет как. Короче, біз тут әділекіміз, андаймыз, да? Вообще, тақалған кезде қозғалып отырдық, да? Но жана костюмды бір 2 сағат бұрын ғана қалды. Туфли тоже самое. Енді гүл алған жоқпыз, гүл алуға келдік. Енді гүл болса қатты болар еді. Еш мынау той анда қалан шет жағында болып отыр да. Шылған не? Қане тұрған гүлдер. Дауын ұнаш. Авашына дейді. Авашаға па дейді. Саламатсыз ба? Салам алейкум. Гүл сатасыздар ма? Все хорошо. Тоңғандықсың ба? Тоңдым бірақ. Что-то бүгін күн суық. Ну хат хомнен да? Что скажешь енді? Эй, ничего, брат. В целом настрой бешеный. Бит той да бит отырдым. Көбісі білмейді шығар, әділ несін шылғы екен. Несін жасын, брат? Или ол да секрет па? Қызым жасын деп сен. Ну это, брат, пока айта алмаймын да мен просто. Айта берсей? Сен 90... Э, мына вообще вариант жоқ қарадай. О, не, розалар бар екен. Жинап бере алмайсыз ба? Жоқ. Но қаншадан? Бізде 25 штук бар, 25 мың болады. Свежий мәдес айтады. Короче, басқа варик жоқ, сендер ойлаққа білмеңдер. Біздің жағдайымыз осы жақын жерде тапқан мүмкін сататын жеріміз. Иә, мына WhatsApp-та сөйлесетін туысқандармен. Енді анда орамай қала бересіз апа. Мысалы, сіз осындай гүл алатын ба едіңіз? Жоқ, мен бүйтіп бермеймін ғой. Аласыңдар ма уже деп атыр. Аласың, аласың. Мына гүл 25 мың алып атыр. Есіне сақтау орамды. Бір скидка жасап жібересіз ба? Жоқ, жоқ, бұл аманат. Мына қыздың тапсырып кеткен заты. Мен аманатқа қиянат жасай алмаймын деп ренжімін. Анда қалай орайса болды ма? Жоқ, қазір мына екіншіден былай қарай орайын. Әдемі орап берсеңіз болды бұл деген. Үйленіп жатыр да бала, жас. Бірінші рет. Үшінші рет болса нормально. Қой, қой, құрсын. Үшінші рет айтқандар. Ача? Баланың қалауымен бір келіншек алсаң, соның қадіріне жетуің керек жаным. Мына TikTok-қа кететіндер ғой. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз, иә. Бір әйеліңмен бала шағалы болып, бірінші бірлеу әке шешеңмен. Жетеді, иә. Мына бала ғой үйленіп жатқан. Қай жақтан қыз алды? Тараздың. Тараздың? Тараздың сұлулығын аласың. Руы қандай? Руы. Ұмытқанбыз. Руы қысты. Қалай? Ыстық. Ыстық. Қысты? А, неше жастасың? Мен ба? Так. Нормально жастамын, шүкір. Беби, қалжыңдап тұрсың ба сендер? Мен сенден мен қалжыңдай сұрап тұрмын ғой. Жоқ, просто біздер не ғой? Видео түсіргенсің, мен айта алмай тұрмын да. Так, өшірдім. Неше жастасыңдар? Мен 19-дамын өз басым, 2003 жылғымын. Жаспын, үйленіп жатқан жоқпын, дружокпын болды. Сен қаншадасың? Мен 20 6-да. 20, о, 22-де ма, 23-те қой. Примерно солай, өзім білмеймін точно. Біз кеше ғана таныстық екенбіз. Қалжың басыңдар екен. Молодец. Ой. Жоқ, былай, сен ерлік емес енді, бірақ шынын айтып отырмын. Кеше ғана таныстық. Ой, не деген мынау. Қолыңыз деп көрмесін ал. Міне. Айбаттап тұрып жасап бердім. Міне, Абу бандит қой мынау. Все, күшті. Әдемі. Сфера. Сау болыңыз. Сегодня с тобой разносим мы клубы, а завтра подругам. Расскажешь про ночь и все как там было. Ведь мы с тобой на баре сидели, выпивали, затем танцевали, хоть друг друга и не знали, в любви утопали и в чувствах признали, что мы влюблены. Эй, по ночному городу как-то без повода покатаю, ведь сегодня папа денег много дал. С тобою будем их тратить и не говори мне хватит. Тойға келдік, аман есен. Бәрі біз вообще тормоз, бәрін көзіне түсіп, күйіп боп, шиіп боп. Сен есен. Бізден басқа ешкім кірмейді шығар мына жерге, иә? А? Өлең айт қазір. Мен? Ку айттым ба? Айтсам. Қандай өлең айтайын? Алмағаштың гүліндей. Хақсыз ғой. Ағысқа ұмтыласың сен. Ертеңі деп ойласам, шын шығарсың.
Қасымдағы күн шығарсың сен. Қасымдағы күн шығарсың сен. Сен күлгенде менің жаным жадырағандай, жалқысындай ұшып кетпе бағыма қонбай. Талиядай тасыған, кейде жүдеп жасыған, бәрінің де басынан кешкен бір дәурен. Бетегедей беттегі, таңғы шықтай жөптегі, ақша болды. Кім ойлаған мен әділдің дружогы болам деп айтшы? Иә, ашу тема. Адышы. Құдайым орында. Бұл барға ана жерде отырып қатысқың кеп отыр ше, билегің кеп отыр. Мына жерде президенттен ғана істейсің барлығын. Бүйтіп отырып тұрып шаршап кетесің. Той тема өтіп отыр негізі, кайф. Қазір алда уақытта сұрақ жауабы бірден ұйымдастырамыз. Оған дейін мынандай вайп болсын. Билеп атқанды, антракт па, контракт па отыр. Би қызыл жүруде, бірақ айы мен әділ мен фотосессия тоқтамауда. Барлығы ке фотоға түсіп атыр. Қамазанда отыр. Жыл тұр байлы. Анжаған, қойға өт отыр, арнай. Жақсы. А, күшті. Бір табай. Мұна, той жақсы өт отыр. Қымыз. Қымыз сүп, мақсы отыр. Күшті өт отыр. Мау қай жер кетін? Ютуб па, ютуб? Айтып! Ай, күсті өтіп атыр, оны ай, рахмет. Ансаған ұш кетіп қалған, туда, туда кетіп қалған. Ма, отыру көрі көріңгі. Қаз, продолжым, хорошо? Все, қайтындар, болды, фото түспейді. Бітті фото зона, жабық. Қайтындар, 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 қайтындар. Успейте, сот кетсі. Че, мере, той қалып өтіп атыр? Күшті. Кем, ама? Иә, сегодня мы? Иә. А души. Бәрі айтып атыр, мере саған. Тост тыңдасын деп атыр бүкіл блогерлерге. Бүкіл блогерлер ана жақтан айтады, типа, тостындасын дейді, соткада көп отырмасын деп отырсам. Не дейсің? Жарайды. Жарайды, келісем. Оны айтам. А дилер родной. Екеуміз кеше ғана таныстық, представляете, оның дружок болып кеткенсің ғой, не по теме. Не важно, сколько дней знаком. Главное, срастись хода вместе. Түсіндіңдер ма, ну я не понял, но очень интересно. Короче, мына жерде сатра дейін жарып жатыр. Тойды, в общем, тоқта, тоқта, тоқта. Әнен-ән ағай, қалайсыз? Сізге сұрақ қойға ома? Сұрақ. GT қашан кетеді? Ертең бұйырса, айы кетіп жатыр, GT кетіп жатыр. Қиын ба, жүрегіңіз ауырған шығар, иә? Ауырып жатыр, бәрін беріп жатыр. Ол күндер естен кетпейді әнен-ән үшін. Оказывается, родной, дружок болсаң, үш ақ рет болу керек па? Силы солай. Нұрдәулет, неше рет болу керек дружок? Дружок неше рет болу керек? Үш рет болу керек дейді, мен 5 рет болам. Саған жоқ сомасын, үш рет, нормально, үш рет үйлен. Все, амин. Үштен үйленеміз. А? Образ түсірсің. Неме образ? Образ. Фотоға ма? Образын түсіріп отыр, видео болады. Давай, давай. Тоқтай мен дерзкі алып тұрып алайын да, иә? Жоқ, соска болып тұрайын да, қайтып сен оқырмандарды сынсыңдар. Отырайық, отырайық, жайласайық. Let's go. Кетіп отырайық тез. Ал құрметті инста достар, телефондарыңызды дайындаңыздар. Ақпа түстайтын кез енді келді қазір. Ана видеолар тез тез удалить етіңдер. Память тазалап алыңдар. Өйткені 2 жасқа дайындалған әдемі торт келе жатыр ағайындар. Торт просто Алматыдан келе жатқан жоқ. Алматыдан емес. Ақтөбеден. Ақтөбеден просто самолетке салып жібермеген. Тортты жасайтын адам өз бірге келген. Көрдіңіздер ме? Қазір өзі алып шығады. Арнайы Ақтөбе қаласынан келген звездный кондитер Дәурен Мырза. Қарсы алыңыздар! Түстің қайта есіме түнде. Еске алмай десем де мүлде. Еселіктер болды маған көрме. Шарығы өшпейтін бөлме. Енді қалай қалай болайын, ойлар мен мейді олайым. Жүрекпегіне келеді ашқым, бірақ мүмкіндік болмайды. Уақыт тоқтап тұрмайды, саған қатты келеді айтқым. Онайсың тым бөлек, махаббатың көмек. Сені сүйген жүрек,
Ардаулет. Ардаулет, ишинде болмаган кантип жасайбыз азыр? Ашык Казакстанда болмаган бул. Бай сиңиз, бирден кейс алашы, бирден кейс алат. Ушул жерде ардан сүзгүчү болмашы, араларыңызда, брат, мен бийге жолду деп бийге коюп иштеп жетип болса, кызасын жекеп жүрөсүз. Орындарыңызға барып отыра бересіздер, бірақ 10 мың теңгеден штраф адам басына. 10 мың теңге бересіздер, отыра бересіздер. 10 мың теңге жоқ десеңіздер, қайтып келе қойыңыздер. Бейінде кіріп. Давай, тез-тез-тез, наличка, наличка сразу әдей, каспи дейтін жоқ. Қаржы адам 10 мың теңгеден кетті. Нұрдаулет, че там? Ерболат. Молодец, достой, отыршы, шалқай. Кетті. Мал, 500 адамнан, 500, бұдырек 500, болды тұрт сүйірі ол қазір. Жетпейді ол, 2-3-ті жетпейді әкен. Тағым, Садыр, че там? Елдің бейтті ұстар блогерлері қайда? Ұстар бүгін сағат 11-ден кейін ұстап арқылы 10-ыңнан таратан қайда? Айна ол домалақты болды. Аралар, жақын болсын, жақын болсын. Ал жетер, қара жолдан тек қана қолдарыңызды білесіздер, тек қана қолдарыңызды. Бір, екі, үш, кеттік. Үш-үш тұр, кеттік. Орлықтар араларын ашық болсын, араларын ашық болсын, әділ аяғы ашық болсын, араларын ашық. Жат, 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 сүйіл көшіңіз құптан, жат. Бірақ шықтыреді бұлай, қазір мен қаражауға болсам, сіздер қолдарыңызды бейдейсіздер, мен жақындайып, сіздер бейлеріңізді көтересіздер мен орындықтарды суырам. Бұл. Келді, қаражауға! Келесең қашан шығады? Бір аптадан кейін, алла алсын. Қандай әнді? Аты қандай? Саған керек тек дейін дейтін. Хит қылып бересің ба? Смело. Все, күтіңіздер. Просто не де оған ғой, складта оған ғой. Қызметтеміз ғой біз. Қызметте қой сойып кішкене не алып. Смело, жүре бер баш. Once a day that I would pray for you I'd go and misbehave just so you'd notice too Sneaking looks up and down from across the room and Damn, what a hell of a view I feel good, you look great I like you, I can't wait A first time, a first date You're so fine, I'm so late You sip wine, I drink straight Don't waste time, to my place I feel my heart erase So catch me if I fall
here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Жалғыз қалдырма, тәңірге мүшкіл.